Reciban ese cordial saludo a nombre de la gran Orquesta del Amor, nuevo sonido de Huancayo, del único, el incomparable y director, por supuesto, Joel Serva Hualparuca. ¿Cómo estamos? Muy contentos. Compartan la transmisión que estamos en vivo. Señoras y señores, se viene lo nuevo, los éxitos que tú esperabas, porque aquí está tu orquesta, mi orquesta, nuevo sonido de Huancayo. Levantamos la manito en casita. Levantamos los bracitos en casita. ¿Cómo estamos? ¿Cómo estamos? Aquí se viene la calidad indiscutible de tu orquesta, la gran Orquesta del Amor. Nuevo sonido de Huancayo. Siente ritmo y sabor, solo para ti. ¿Dónde está la mancha más alegre en casita? Gracias por compartir con nosotros. Gracias a nuestros amigos de todo el Perú. Gracias a los miles y miles de fanáticos que tiene la orquesta, la gran Orquesta del Amor. Nuevo sonido de Huancayo, solo para ti. Compartan la transmisión. Ahora vamos a bailar, vamos a gozar. Y hace un pasito y la gente más alegre. Aquí están los éxitos nuevecitos, porque tú lo reclamabas, porque tú lo pedías. Somos la gran Orquesta del Amor, nuevo sonido de Huancayo. Y ese pasito, mira cómo bailo, mira cómo gozo. Así, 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 así. Desde estudio de grabaciones, Heidi Producciones, para todo el mundo. Ajá. ¿Cómo estamos en casita? Porque tú lo reclamabas. Aquí están los nuevos éxitos 2020-2021 con la Orquesta del Amor, la orquesta que te hace bailar. Nuevo sonido de Huancayo. Escucha la calidad, escucha la calidad. ¡Eso! Donde hay calidad, no hay competencia. ¿Dónde está la mancha más alegre? Una vueltecita, vueltecita. Otra vueltecita, vueltecita. Una vueltecita, vueltecita. Otra vueltecita, vueltecita. Así se baila, así se goza. Espectacular. Esto se pone bueno. Arrasando en todo el Perú. Gracias por compartir. Porque primero está lo nuestro. Desde Huancayo, para todo el mundo. Nuevo sonido de Huancayo. ¿Cómo estamos en casita? Vamos a compartir, vamos a compartir. Y ahora, hombres y mujeres, vamos a bailar. Siempre con la calidad de este estudio, grabaciones.